Maibé ami sente no koron tanba matarka ami toka fó terus. Iha ne'e ami bá de'it fali. Ami konu gata ur turmar mar turmar até kata la ami fá. Iha ne'e ami fá tur nuna kai mi maibé la sente nakan koron. Oke, pas. 15, 15, 15 menit. Kategoria ba nafatin iha malnutrisaun. Ya, status nutrisaun nafatin. Jadi ami hakarak lakohi tenke ser liuliu ba labarik tanba nia tetu todan, liuliu dala ruma, fatór ne'e mak hanesan importante iha uma laran, tanba bailoron naruk, dala ruma hahán mós la iha, liuliu iha bulu bee ne'e, bee mós araska, tanba bee dala ruma sira kuru iha mout laran ne'ebá, hahán mós dala ruma araska, tanba bailoron. Halai liu ba iha demonstrasaun te'in ne'ebé agora kada fulan ami sempre hala'o iha suku ne'e. Ne'e hanesan programa ida ne'ebé di'ak liu, hanesan fó koñesimentu liuliu ba iha mai ami pesoál saúde, no mós ba iha membru. Molok ita hala'o ita-nia demonstrasaun demo cooking ida-ne'e, uluk nanain, ha'u hakarak hato'o be hahán sira ne'ebé mak ami gesi, ami prepara ona iha ne'e, amas. Kaneira maguadaru, tafan masi, depois señora modo makali, gasi makali. Depois serne makali, mina usto makali. Agradese no apresia tebes ba iha suporta ne'ebé mak apoiu husi Xina nian. Ida-ne'e apoiu tebetebes hodi redús fila fali númeru malnutrisaun, liuliu iha Timor-Leste, liuliu iha munisípiu Baucau. 我觉得我们这次和儿童基金会在东帝汶开展项目是一个非常好的实践，我们希望这些项目能够继续开展，造福于当地的人民。 Lori mai, bebak lori mai, ha'u mesak mak lori mai. Ita sente an mós la di'ak, maibé buat hotu-hotu la iha, ita tenke esforsu an, bá halo de'it, depois kuda modo.